Thank you for coming. Thank you for coming to join us in this high-level forum. I hope our partnership will continue to grow stronger. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Icyubahiro Bwana Mushoborabyose, Nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere Leta y'u Burundi n'umutambukanyi wanyu, Nyakubahwa Umupfasoni w'umukuru w'igihugu ca Sierra Leone, ukaba uri na perezida wanje mw'ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bijejwe iterambere, ukaba uri na mukuru wanje umuvukanyi, banyakubahwa muri mu biro by'inama nshingamateka na nkenguzamateka, nyakubahwa muhuza w'Abarundi, banyakubahwa bashingamateka namwe bakenguzamateka, bakaba ari impanuzajambo banje, ndabakunda cyane ni bakuru banje, mubakira amashyi cyane. Nyakubahwa waserukiye ubumwe bwa Afurika, Ambasaderi Muramura, namwe ndabakunda cyane mwese muri ngaha. Nyakubahwa Mupfasoni Nardos, ukaba uri umunyamabanga nshingwabikorwa mw'ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bijejwe iterambere muri Afurika. Banyakubahwa mwese muri ngaha muserukira ibihugu byanyu ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa muri mu mashyirahamwe akomoka ku ishyirahamwe mpuzamakungu ONU musanzwe mudushigikira mu iterambere, sinigwa ndabadondagura mwese muri iyi nzi. Nyakubahwa musaseredoti, banyakubahwa mwese kugira ngo ntihave ngira uwo simba, mwiyumve umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, tugire amahoro, tugire amahoro, ubumwe kuri twese ku isi yose, kugira abana bacu bakurane indero, umuntu n'amagara meza. Muri kano kanya mpagurutse afise amajambo menshi cyane novuga, ariko amajambo yose ashigikiye ugushima no gukenguruka. Turashimiye cyane n'ababura amatari, ndababona ba musitanteri mwese muri ngaha mwitanze n'abaduserukira amakungu. Nagira rero dushimire Imana ingene izino forum yama idufasha twese tukazitangura mu mahoro kandi tukazisozera mu mahoro. Ni intambwe ishimishije. Murabona ko atari urwego rwa Afurika gusa, ni forum iza guhuza isi yose. Nico gituma iyo Mana twayikomera amashi. Iyi minsi ibiri rero tumaze hano ni iminsi ingirakamaro mu buzima bwacu, ubw'imiryango yacu, eka ndetse n'ubw'ibihugu byacu dukomokako, kuko sinkekeranya ko mu baje ngaho bose babuze ico bazogenda batahanye iwabo kugira ngo kizosahirize mu iterambere ry'ibibondo. Twarabonye ko kwitaho ubuzima bw'urwaruka kugira ngo ruzoshike mu bigero rushobora kwiteza imbere ndetse no guteza imbere igihugu, ari ikintu hasubirizwa mu guteza imbere kazoza kabo n'akazoza k'isi yose muri rusange. Twarabonye ko tudatamba twirorera, ibyo byose turabishima. Turabashimira ingene dutumira abatandukanye kandi bakaza bakatwitaba, biraduha intege, biradutera intege cyane. Kuko indero nziza y'ibibondo niyo ituma bavamo kazoza k'igihugu. Twarabonye ko kugira ngo turonke urwaruka rwinshi bidusaba kugwama hafi, kugwama rwinshi ndetse muri rusange rukurikiza imyifato nziza, kuko twarabonye ko iyo tutababaye hafi baratakaza. Ariko baribuka abamaratiri n'abakenyezi muzoze mwadushiramo, muzoze mwadushiramo, kubera mwabonye burya musore ingene yarize hajya, ntiyarize n'ivyo yakoze, yarijijwe n'iyo abageze ubu, yarijijwe n'ivyo mama wiwe yakoze kugira ngo umuntu, kugira ngo umuntu w'imvuga mu rukinja rw'abantu rungana uku, iyo abagifata ivyo yafata ntivyakunda ko avugira ngaho. Birya rero birakomeretsa abavyeyi iyo umuvyeyi abona umwana wiwe ariko aragenda amubona. Nico gituma twese twova ngaha twibaza ikibazo tuti: none ko iyi minsi ibiri tumaze iminsi dukoranye tuvuga kugwaruka kuva ku myaka 8 gushika kuri 18, none jewe ngiye gukora iki iwanje aho mperereye mu kibano? Niye ntererano ngiye guterera? Jewe nk'ejo nihereye ko nasanze abana babiri bari kuri televiziyo, naze kubakubita, nababwiye: genda mufate agapira mugire siporo. Batangura guharira, umwe nakayase ko dukina, awonda turabesha niwe wakije televiziyo. Nubu rero za muragira siporo, hanyuma muce muja muri dushe, muce mwiga, bizabagira akamaro. Rero nagomba nshimire cyane umwe wese uruhare yagize kugira ngo uno munsi bigende neza. Turashimiye cyane leta y'u Burundi, turashimiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi ku bikorwa byinshi afise, ejo akaduha umwanya akaza kudushigikira. Nyakubahwa mushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi, turabatumye muze kutuvugira ko dukenguruka. Turashima ingene atwama hafi, turakenguruka ingene dushikiriza igisabo nk'abakenyezi bakatwishura. Turakenguruka ingene twasavye ko abakenyezi twogira ibyo kwiyungunganya, agaca duha ibanki y'abakenyezi. Ibyo byose turakenguruka. Rero nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi akunda kuvuga ati: ntimukarekure ico mwafashe bakenyezi, irya banki ni rwacu, ntizo tujane tubona. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.